Ejja 8 tarik, hi nang neta nangan, ekke nang? Biraj Chandra. Biraj Chandra. Biraj Chandra. Biraj Chandra. Ejja ba Biraj Chandra goro elo, jaga nam Sineram Sora. Manuj, omanuj, gyani, murkho, salak, bul, kibhabe sina jai manuj? Manuj hoda batta, habor subor, dhon dolot, guro buro, moddom boyo, ar mile morot, ei somosto iyeni loi sine no jai manuj. Ar manuj sine jai kormo loi. Kormo golle kormo loi bujo jai, ibe gyani, ibe murkho. Te ibe bile murkho pondit, ibe bile ei gyani pondit. Siyen bujo jai. Te senotte olode tumi songsaror moddhe jonmo lole hi dukko doja, kiju nai kiju bekkune hobor pela. Ei dukko dojattun sari jebatte sele bhante bhokto ar Buddho nam bhokto judi ole ei dukko jontronattun mukto oi jei no pare. Buddho somoy moddhe Buddho bhokto honna elak? Jara Buddho bhokto obak, ene Buddho bhokto obak, Buddhor upodes suni ne suni, jara sitto hajorani jeinei je, jangarani haja jeinei je, hon, jog jokke jara obak, tara ajibon tara olode sottor bhokto, sottor bhokto, ontorot ar niti, Buddho niti, upodessani ar joggota ijebe te dole dale te palon gore. Tare hoide Buddhist. Senotte bortomane jegun Buddhist, igun olode bortomane bhante bhokto. Jegun bhante bhokto dega jai, Sorabhiggo Orohot Koilen Mitro Bonobhante. Prai hoda. Bonobhante sara poran no bajido tara bhante idu no gele. Bonobhante hono hono jon 3 bojor, hono hono jon 5 bojor, hono hono jon 10 bojor paron. Hintu paji hamani je no pelang. Mui di. Bhante jekke nirod oi gelogoi, hono siyot o dega no jai, hono itte dega no jai. Tahole te olode bhante bhokto, te Buddho bhokto noi. Te Bonobhante ortho hi? Bonobhante ontorot Buddho. Sei Bonobhante ontorot siyen no pai, no buji, te beboharik Bonobhanter bhokto oyede, orthat nam bhokto oye, ame bhokto noi. Senotte jara nahi Buddho dhormo bujibe, kormophol bicchej guribe, porokal bicchej guribe, ek bhante bhokto judi ole, ei bhantebo thik age, Buddhor pode soler, Buddhor upodes maner, bakke sugi age, te nana purban abot bipodottun tare pujile, tai dugele, tar upodes bani sunine suni palon golle, tahole sug oi, proman age. Tahole te puro bhante bhokto, bhante bhokto jekke obo, te judi Buddho dhormo bujinei, kormophol bicchej gurinei, dukko jala jontronattun uddar obatte, je nahi saiyen gurinei sroddha utpotti obo. Te jidukko jidu songsaror moddhe te jibe loi lak peinei, chitto prosonno oye, je bhantebore tar unnoti oye, bujje, se bhantebo no peleyo te onnanno sonnasi je bekkun te bhokto guri, bhokto obo. Bhokto obo tobe bhag age, bekkunore soman guri te no bujibo. Bekkunore soman guri no bujibo, iya soman guri no bujibo de karon olode diyen karon. Ekkan karon olo ekjonore ekjone dan dinedi huji no tai, arekjone ekjonore dan dinedi huji tai, arekjone arekjonore dan dinedi huji tai. Hoda hoda ei ajje jare hujinei te sontusti pai, arekjone tare hujile sontusti no pebo. Bejaro no ebo, hujiyo no obo. Siyen bhag age. Mane biline bekkunore hono dan no dibo. Hintu te siloban pobitro. Hobor pele te sibere somalochona no goribo, boba soba no goribo. dussil harap proman pele, adame adame, jono sobai sobai boi oi te no berebo. Te dussil proman peye lokki oi jebo de, te taini no jebo de. Ei siyan olode Buddho dhormo. Ikke bortomane olode je jare bichej gore, sibere no pele unore hono gurutto no don. Siyan buddhi noi. Igun olode sudur budur. Te senotte Sinaram Sorattun je milebo, hub Jogasiddhi Bhanter bhokto, ei Badobola banno didu, ham banno didu jai. Sibere hoi dong, e jabot do je hoi diye jongor, nana puruar hoda. Te tare mui, hono Buddho dhormo nei, pholona, pholoni hi honno hissu nei. Tobe no peleyo, bortoman poristiti loi bohu jonore mui mana guri pang. Je hiyongot jeinei je manjor bitorko sristi obo, golojug bajibo, hojje herengal obo, jale jale, peye peye, sore boi, babe hudi, ta bone bone jot hojje herengal sristi obo, toile tar jana uchit noi. Te se orthe Buddho dhormot lega no theleyo, se orthe je mana guri pare, mana gocchon. Te sittun dhuri no jai ar. Te senotte mui bekkan guri hoda hoi di, bek hoda no hom, sob somoi do hoi dong seni, mile hom morot hom. Bhantere bichej goro, hajar hajar bichej goro, sit gile hoite no dan di paro, se tomar bichej goro. Kintu Buddho dhormo kormo phol jodi bichej no goro, toile bhante bhokto bhantere bichej gorana je birita, orthat siyen borbad jeye. Hono lab noi. Sajego tumor Bharodot anar mane Sondrongor bili hono nam age, banya aye bai gocche sidu, mastoro sombhoboto. Se Sondrongor aam gaj lageye, sangadik guri aam lageye, amun emon dol oyon gaccho, aam gacchun lamba oyon, gelle bojor bile hiju hiju phul gocchon amunot, hiju docchon. Aro ejette bojor, ei bojor bej dhoribar hoda. Hi oye, aam gajo padani jaro dinor moddhe ekka ekka thoba thoba or aam padani. Te ei dejottun pijor gocche phone, attun pijor gocche, hi daru diya jai aam gacchunot. Anya anya ugo don, toma Bangladeshot to aam gaj dhoro. Aam gajot daru de pore. Te bile darugani hoini oi te pade di. Pade dinedi jade jade ar daru bodolunor bagolani bekkani pocche, game goda gocche. Bagolani porinei eriye eriye lungon do. Se loge aro hen mora daru tangi ekko pade di. Sibe eriye eriye. Te jagre jagre jaide hubor no obo, hubor no obo. Te hi gocche? Aam gacchuno rug mukto obatte. Pada mora, her mora darubo pak guri dibe aam gacchuno. Aam gacchuno jekke degor, benne degor, belle jaide bile rang hocche, rang hocche oye. Belle jaide bile o hala ba hi olode. Gom daru hade di, bekkun jai mare oile de aam gacchun. Ekkuno nei. Picchu lesiyan mui jeinei hotte. Aam bagan guribo ole hoide bhante her mora daru de na ho. Ekku bodore aje ho. Edi, hino saj gocche, saj guri noi de darugani no sinanar karone aam gacchun ekkore se doribar okto oyonne se bojor ekko hom pokke. Ta hoda ejebe aam gacchani bari bej noi. Hom pokke 15-16 mon aam pelung. Se jagat darbo ange oye de gacchun. Bekkun se, iye sonotte olode bhante emon bhokto dan, bhante sara upai nei, kintu tara kormor sombonde tara odokko. Porogal tara bichej no goron. Jemon je mile jabo, hoda ekkan hoi duong, mui tore hoyong, muiyo lajeyong, ta to hodani sunnong, muiyo lajeyong, to hoi ekko sakki nejeyo, sigun bekkun bondo. Te sigun olode jindi pai sindi gomedi pale, no hebe se nejeyotte sakkigun. Ta mui idu hono mabala mokodima mui ekko protinidhi noi. Mui ekko election-ot joyjukto oye member noi. Mo adamot sorkari registry ekko harkari noi. Mui idu sen bisarot dinei hono lab nei. Sugo dugo hoda hoi paribe goi. Iyen anya anya jotilota oye bhante, hono kale ami somadhan di no pari. Kibabe ami rokka pebong? Oi bokke tore do manje no pale no palle tore do je daitto mano. Iyen hingiri somadhan, buddhi loi paribi. Kintu hoite bajaro otte noi. Gondogol otte noi. Te sitte kormo sombonde odokko. Tui je hodani hoyette sini hoide somprolap. Somprolap ekko mitte onore sotto hona, se puri bekko yo hoi. Sotto onore mitte hona, ar sotto badire mitte badi, mitte badire sotto hona. E hoda undi, o hoda undi hona. Hoi dinedi gom holana. Bhante idu pobitrota holana. Murubbi idu pobitrota holana. Sen hoide somprolap. Esot moi idu do ja hobar lak hoye. Te jigun je, te jigunore somalosona gocche, sigun jana pore. Lappeyo mondirbo, lappei nebile hotte, sitte mo haroloi dega no ong sini. Aro mui se jalo, jalo nedi. Moi oto taji hoye hoye. Mondiro jot bile lak peye sibe ratte, hotte bile tore, Phuloni ma bo, Phuloni ma ne, Phuloni ma. Hotte bhante apsit guri dede, dede le tai mui hissu no hongoi de. Acha, hissu roi de bhante re iye ole. Mui tar mono durbolota de siyen hotte. Te buji pailung ma. Milebo to ibe jotheshto bhante bhokto, Buddho bhokto. Reni selun kormo totto ja sikkon. Tin line-e sikkon kormo totto. Ekkan olode gurottun kormo golle, hi kormo golle hi pap oi, hobor pelung. Boiyot poccho. Boiyot o pelung kormo totto. Bonobhante hoda loi boiyo hoda kormo totto hoda. Hono bekkom nei, ode ode mil age. Aro mui nibuli sere duat. Brahmacharya paline jao golo diye. Hono bekkom nei. Sari no pare. Ei, te sange tare, terodo bole jade te bajjo obo milebo, ei somprolo bajjo loi. Ar puri bajjo yo age, puri bajjo loi norogot jai, somprolo bajjo loi hojje baje. Iya, preto bole jai. E hoda undi, o hoda undi hoine nije gom holo na, nije pobitrota holo na, te gulo dok kana. Se uddeccho loi tara hoda hoba, preto bole ja pore. Preto bole dukko jontrona hoda, songkipto bhabe hoi duo. Je lokkho lokkho nari, koti koti nari, pittimi bohut agon, hono hono jon morot o agon. Milere je honde amore deni hamaccho, moi do nitto jan poramorso lok, deni hamaccho. E, se olode pangsu pisa. Te pangsu pisacchuni, hebar hissu nei, boi bolle dega jai. Ei, ikke do dul no sinibe, bareng do ikke berai no sinon, bareng sinon. Bareng para ora pet, dul para ora pet. Sigon sagon gor para para pet, tutto sele tutten, hona baje sujodok, inet hono sujodok, hissu jinis hei no paron. Ei tara poja loja sudiyan, ei nari olode gorbomol, bibinno hajorani tara hedak, ekbar heba ek polla pidon muri jan, muribe, senne oi, songkolpo goro mui no hemar. Sottun dekke obolanattun ajer obak. Aro het puro tainotte aro heban do, ei, se hande. Aro hi? Ui je dali hoda dile je onumodon goron. Ei sanye pangsu ke jas ejon niki. Bujile do hodagan. Ei se kormobo dine de, te tare hoyonge, ikke hole no obo, milebo jotheshto pagra mon oye. Te hattun buji olo hoi no pari. Jotheshto pagra mon oye, e tare upojukto ikko, tare ikko upojukto ikko pide ikko de hoibo. Emon pide pidim tare mui. Dhormo mote sappoyo no moro, baccheyo no pang, sannye guri pidi. Lodi loi no pidi, manosik dondo dinei. Aro manosigot maille siyen chirodin monot thai. Pidi hele siyen sottur sotturi bare samani borbad jai. Oi ne no hoda, sicche oile gom oi. Hintu manosik jekke dondo dibi, sottur sotturi no oi bujile, haiya manosik jekke sasti pebo, te bulon te buji pare. Ei sekke, ei sobabot dekkong se mile sobore, tui jodi tui homa magibi, are bor hoda hoyoi, are noye guri hoda hoye, tattun homa magibi. Ar jar pokke onno hoda hoyoi to, gurojon ole adot duri homa magibe, mui ja gocchong, bul gocchong. Te bhante idu anyo hoyonggoi. Te sotto hoda hole yo micche hoyonggoi, micche hole yo mui micche hoyonggoi. Haje more homa goccho, sanye homa magibi. Sanye somporolo baccho, ar judi no hoye guri thei paroi, hiyongot moi idu noi. Somosto sonnasi idu, somosto murubbi idu, somosto public o idu, poran bola idu judi se hodani no hoye guri thei paroi tui, tahole tore hiyongot jana osubide hi hon? Hoi ne no hono? Hiyongot gele hono sud no orego. Hiyongot gele hono ei edare ekko, odare ekko hono din oi jebo. Ta kormobo poriborton otte morunge siyen tare hoyong. Orthat manosik sasti orthat fire ude de na. Bujile do hodagan? Te tui do ama sotru no. Eh? Tui do ar poran bola sotru no. Tui do ei je to pujo kormo sotru. Ta je punyo gore, se punyo ane tare suk dibo. Je aro basonik je pap gore, tahole se punyo ane tare suk no dibo. Tahole siyan tar sotru oi tare. Eta sotru bore olode dumi batte, sotru bore olode mari bidille dabani dibe, ta ubodesh. Ei sekke olode tara miye dong, onyo kan no. Te tumi hinjan pela ebaro, eh? Hodagan? Te te gele dok, tumi somaje bada no do, iccha hodo. Mui iyot hintu somajore janiyo, mui icchen hiyongot bondo guri do. Sorasori somajore janiyo. Hiya? Karon gai gai tare sacche dile manje do hobor no pebo. Oi ne no hodagan? Te somajore janeyo, ta icche aro somajore icche te hoi dilo, osubide nei do. Te siyeni jodi poriborton oi pare jom na. Te punyo gore manob jibon ei je songsarot, hone hotte hudik guri mori jeye hi agede? Eh? Te ekkena icche dibe din baji ne di second baji. Seno moddhe halle mono male ni obo. Halle ei budo gola muguri thebo. Dibe jokka dile nei ya. Ei senotte olode pittimi bugut poranan thagode. Sot gyan thagode. Ei tumi Ponchosilor hoda de jabot je hoi diye ejongor, ulle ulle do hoi diye ejongor. Ei Ponchosil palo, ene sombolor baikko, aro re hissu tumi no hoiyo. Karon je boiddobo hoda holle, je boiddobo enne enne hotte. Se boiddobo mo mudo bidire. Ate boiddobo hoda, te hotte hoda, ekkano mil nei. Te boiddo tumi bijoro no, enne enne hoide, bijor no oro. Karon te se enne hoda ni, hana paileyo no hobo te. Te enne municcho. Te hole oi mui bijor gollung ni hodagan. Edikke bek gor hine te umulle se hoda no hotte, hutte litte sibe de, hutte litte sabai di. Tar rojkan lube riye de do, no degai di. Ye sabi de sini ne rojkan nile de se bai di. E mui tare hi hoi? Hamona huttur huturu, e ho bai di. Oi di, e, tomar leng matti ro mo do harap te, sujuk pele more go de. Oi di, oi di, oi di, e, do te, te, asun do te. Asun do te. Te bujilung, o, sabi mena huchchela nile de rojta. Huchchela sabele media ni, degol biji sabai bai, to mo goda aji dia nile. Te mumo mori sabai bara goda aji lo ate. Ei to te mor bare ji. Te to mone hoiche, "O bhante mo bhokto, mui je nong siyen oye hotte." Mui to ta hoda gando. Ek sabi siye di siye ne. Nile de bekti dega. Mo bo mo di gelo. Hoda laji jon mui. Te se matte mui. Te matteri more gobong. Te sorot harbari noi na te? Na harbari noi? Harbari noi. Te sorot. Buddhor dayo. Toma toma murubbi ta guru. Tahole te more gobong. Te gobe biline mui tare iyo noi humma. Ekkan upoma. Te mui gobilung biline. Ekkan otto ta puribo do. Mui tore gobile, tor ka hotta. Te sorode judi more gobe. Te tare ekkan otto ta puribo do. Te jiuno ekkan more bidde ki sitte more gobe. Te dinno dele no gobibo to. To huchchela ro no honna gotte de, mora huchchela no, tari mudi age de, tumi hobor pa. Huchchela no gobi. Tare honna gobe. Te gubu gubure ikke gobor nai. Bai nile hai gele. Honna ake, honna ake, gubu gubure no, ake dai bere gobor nai to. Te kaje ekkan duita gore to. Te ekkan gom jinis prosongsa gotte, tate ekkan suot ta gore to. Prosongsa heba de. Te ekkan goba hade, tate ekkan ta gore to. Hono dunye guri goba habore, Buddho hiye goba. Hono dunye Buddhottun Buddho goba hai. Te tare itte gorile dussara, siyen olode kormo, Buddho tuktak kormo elode. Ei je kormor karone Buddho olode somalosona gora hade te bajjo oyede, onyo ekkan noi, kormo. To iyohale duinne, hoyto kolpo agedi duj elo, hodar hoda ekkan upoma. Dussara somalosona gora noi. More jai je somalosona goron. Odik jonmo, hajar hajar jonmo age mui gocchonge. Ei seni bottomane pangotte, hono osubide nei to. Te senotte olode jiyen holung, te poriborton olode moi do homa magana ham noi. Te tui olode jiyen hoi dilung, tui siyen songsodon goribi adamot, sanye mono malinyo guri thana, ekko mile, ekko morot, ek poribar biyodot bojje. Tare je ada ecche somalosona gurinei, tare abar ada ecche je jeni pare, toledi peleinei, hosto dinedi, dhon sompotti naj guri dinedi, siyen haro joyjukto noi, haro labhjonok noi. Te ekko manuj judi adamottun somajottun arele, te ekko angul agon, te paj angulottun ekko angul arele sibe hono bedong noi ar. Oine no hodagan. Angulo ekko, angulo bekkunot gat doge te ham age, bekkun ham age. E angulo bujji angul hitte hoi ami. Bujji, buro otto te bujede. Bekkunor sohojogita, ede bekkunore sohojogita, sagol dotte, lega sigode, lega legode, bekkani ede lage. Sitte tare ami bujji hoi de to, bujji angul hoi di, te buje de to. Dokkan dele badi gudum. Hintu bek hamani ta bagot. Te no lamo amo. Ei dekke ami bujji angul hoi. Ei de no dele igun sei sei jono so. Te degani angul sotto. Uyu, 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 uyu. Te sigon guri, hane, ne, ne gore. Ai, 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 sandobi, uyo, sanan, te puro bo lokki ole, ole dege de, de, de. Oi ne no? Te uyo, uyo bakko eje. Te ibe ole sotorkota de, no, uyo bakko eje. Sappo eje, ibe ole sotorkota de, de. Te ibe hub sotto ang. Te banneyano dege de, gomano dege de. Ibe sottobadi. Hoile sotto, edeo lage. Mui ojol begottun dai. Ama dhormoan ojol, Buddho dhormoan ojol, bekkunottun ojol. Hoile ami ojol olo. Ibe hi? Changmai dalle angul hon. Hudu mai mai te hoide dalle angul hon, noi to. Ibe ole dong. Goda dinne iye no hoito ne, ami ko eda bagot pore de to. Ami ko eda bagot pore de to, na. Ibe to hi? Toile ibe hi? Ibe olode helle angul hon, noi, homole helle angul. Ibe olode borgot. Ire mut goro, ibe o guri bek solun goron do. Ibe borgot. Ibe sara ham noi, ibe borgot hoi. Ei se ortho olode jati hulana ponjo jati. Ei paccho angulor sinne se. Tahole ikko angul ole bichiri. Ikko angul ole borbad. Tahole ei senne adamor moddhe, senne pach angulo dokken dui bebohar goro na. Te gom ok panye te manuj to suge duge sasi gori do. Eh? Sobar moddhe ekko manuj, balukkun gele ekko gumit dege do. Ei, sotte, ei angulo dokke ni, ekko angul arele jemon bichiri hamot poga tugi oi, thik jono somajottun, adamo somajottun ekko sonnasi judi sil palok otoba ducchilok hobor pele gele goi, siyen to Buddho sasono ekkan porihani dega jai, tar bektigoto porihani. Ei jono somajottun je hono ekko hujje herengal gurinei haro oi gele, ba muri gele, hudu obongoi ar sini. Ei senotte bagi jibonanot otite ja oi jiyegoi, guru hormo do no goro do, guru hormo jekke no goro, ei tuktakkani edo hade paribi. Hokke hade paribi? Tenga poije dhon sompotti lagibo noi. Monan pobitro oile hada gelo. Jemon mo, tenga hamaide sujug sago. Onek jone singiri pagara ore tenga haman, jemon iyen ikko matto tenga hamaide sujug noi mo. Sukkurbare 30 tarik je puriye nilen manuj, tenga 1.5 lakh lagile, balukko pujo gora poribo. Hamakke seta oile kun tenga. Karon ariyon ne to. Se jagan mui tara de lunga magana. Tahole Buddho do ono singiri tenga haibatte no hoi. More dekkuon. Bhante dugale ubodes pebong go. Hamakke agediyo proman peye. Kene jenne noi jene tarare mui te suji he. Eh? Tara to mor rokto gai diye bhanter 1000 haba jang no hondo. Bipodot pocche bhante se bipoddanottun uddar holok guri paribo parapang. Se adaloi do jeyonne. Te tare mui ene he. Oine no huda ja. Ei se niye ek dage bipodot sob bebohar goron. Janne bipodot porine tare suji han ek dage. Se Buddho dhormo noi. Je janye goribo, sibe olode olokki oboladi sibe. Bek buje no dimor. Olokki oboladi. Olokki. Te sen olai olode, jeni hoi dilung, te ikko manje judi duj karai, sibe loi lokkho lokkho manje sikke pan. Ikko manje judi gom ham goron, lokkho lokkho manje sibe loi gom sikke pan. Ar karon tomare upoma duong, 2500 bojoror agor hoda, te 2500 bojoror agor hoda, bidiror hoda, 800 bojoror agor hoda. Buddho ekko munissore jekke gom ham guribo, Buddho sibere upodes dinedi, hoto hajar hajari noro nari dhormo gyan pan, hoto lokkho lokkho debo debi dhormo gyan pan, tahole hub upohar. Ar ekko jekke duj karebo, duj kariye kukormo jekke Buddho bondona guri dibo, binoy hoda hoi dibo, lokkho lokkho debo debi dhormo gyan pan. Ar lakh lakh ba hajar hajar nari purush dhormo gyan pan. Obohormor etor habor sasti. Koali bhikkhu jekke ajjo ninde gocche. Sariputro Muglayan bhantere Debodotto sijjo bot. Bojong jekke hoye. Ei te morine Kudum norogot jekke jeye. Debotai Buddhore hoye gire do. Hoine Buddho jekke denge jen ulo mela. Bhikkhu songho idu hoye. Kudum norogot dukko dojja hi hoye, ei bondona guri dinei hoyek hajar nahi boiyot agede dhormo gyan de jiyon do. Sonnasi hiya ajjo ninde eto sasti dukko jontrona bhog gora pore. Debo debi hoyek lakh dhormo gyan de jiyon do. Ei senotte olode banye judi ekjone gore tar sikkegan onek jone olode suniban. Te gom ham golle, tare je gom hamor sikke bodai dile, siyen sunine suni onek manjor utsaho oine, bohu manje olode ubodai suniba, bujile do hodagan. Senotte je manuccho bojong ham gore, jono somajot sibe olode sotru. Hintu tare jekke sotru hebo ubodai, aro sibe bondhu oi, karon sibe suni no oi dogani, taru olokke suni diye. Aro sibe olode ubodekta oi ai, tai oi. Ei se karone olode tumi jemon gelle bojor, ei sannye gurinei, ei puribo dokke. Ei se do hono photo gora no jai, moi diyo no anong. Ei sibe royede, nedot dilede manje ulo dulo onde. Nirmottun ikko ariyonne gelle bojor. Guru. Ei gorot agode are iyot. Eto goribi lakke manuccho habor subor aniye hoda hoda. Ei no paron bhante. 14 dine te gari bhara un juri pacchonne. Se un hudu? Te olode Malsuri ekkan hon jaga. Sittun gurobo ariyonne olode, sittun parapang ariyon gurobo, ei, haide olode Mirungot. Ta bonoyo gorot haide. Ei moi 2 lakh. 14 dine te ei bacche mote do pulo hoide bhante gari bhara nei di hodon. Ei gorib noi. Te holakke anye anye bhante hudu arelong. Gurobo gabur olli. Te mui dole selo. Ui hala muro bujili diyong. Hau je jiri ole ko hala muro diyong no age na. Se ola diyong muri ola bodai nyo. Ui o jeta bade degongor. Te bhante ai pebonge no ebo. Heba. Heba ekkebare durbol oye. Tare ham baje don, bari ham baje don. Tora guri ul bullo nongo. Aitto din laibo. Agedi do dali dido bile dali dide, dali di no duar, aro dali no duar, gulo hodok patti jalo goi do. Buddho ei de. Ebo hongor manuj aitto din. Aitto dinor bidire judi no pode oi, 12 din laibo, hoi do. Tara noi bara jeyon, bhante hoda dole bicche, tara bicche gojjon, aro ora bicche no goron. Kete guri ekko huro habi donne aro tali donne. 11 dine 11 peyonne manuccho. 11 dine 11 peyon, monge moi dekka anyo. Ino no ano. Otirikto gorib. Ei je hoda hoba je do, hoda bile, manje bile ekka hoda gono gono oi. Siyo yo fera dekki. Sana TV judi, ei je ichere pa ucche suri suri jibe nuon. Aro judi 15 bai 12 din judi thedo, tare aro din bare de holo. Karon judi ham bade di thangot thakko, ojan hoyto olun tar aro bejara ette. Ei somotte olode somoi de pore. Sudu puri noi do, jokko noi do, bun noi do. Manje yo no palele manje manon do. Jemon Suchitro chairman ere, hon Ingreji obohoron gotton bekkune hoi paro. Ta hoi dine di sare iri no don na. Onek manjore iri hala bore nejeyon, mari peladon no. Bottalai de hala bore, mui hoi dine manjune iri don do. Ai iri no dide. A manje iri dede. Mare bile batte nejan. Lokko lokko tiya lo batte nejan. Jemon Dilip Besala bore. Ki na? Babulli bhante. Babulli re. Babulli bhante. Jekke nile. 50,000 tiya loi dijon, sore ani batte. Tiya 3 lakh gole na, mui hoi dine de iri go. Iri dine din, te 50,000 tiya mon ani do amar. Oi pani batte gaji dangi bo, aro je te oi de tiya. Te tiya ora giyo mui 50,000 tiya. Oi hono gaji tangibo, 3,000 tiya lage, tiya tulo de joldi. Mui amane suji mai hongor. Mui hi 50,000 tiya ke morong te, hi hoi joga jiyong. Ene pani che baire baire dale de tiya. Tara gelu, tiya un te mai te mera ine te tiya huda diba. Epe sera nai bile dino je dai. Na bile bande mui ene diba hon lo. 1.5 lakh to no lo, 50,000 lo bile 3 lakh dibe lang hon lo. Te un bile raga. Noi, mui do rage aite no, hi ta monan doga jiyong. Jemon tiya un nai, temon itto molleo dega oi no, bekkun mile lajit paro. Bekkun mula moda. Ikkunu bade ar ekkena iye oye. Hono sunne ar ekkena. Sahebo. Tahole, mui do tari holum no gorong do. Karon mui mon doga jiyong. Manjo hone no suno na puro puro, toma ama puro puro je. Bhogobane bile dedon sai mon hari jade hodokkon. Oi ne no hodokkon. Puro tare mon doga diyonne. Eto 50,000 tiya ba dede bidede jugadi diyon de, uju doile jugadi diyon de honne. Nam ginonne lokko lokko manji. Ani 50,000 tiya den ba biyo do pije dede. Doga diyonne tare. Te to bile hodon ni aro. Je more ikko ham bile oye goi. Ah, hodon bile de hor bile tiya hino belong te 7 lakh tiya hino hom bokke. Dalalune belakkun bile 3 lakh, tara belakkun 4 lakh. Dalali goronne do ek dagi. Ar jotheshto dalali goron. He, hobor de dire jekke obohoron golle, duni milottu, dineni, tiya di belak hoi den 7 lakh. Ala je adol jaganot pojjon oide, more je hoyon di, 1.5 lakh. Un hoyon oide 5.5 lakh dalali gori. Dalali gori hoyon di. Dalalune hoyon oide 5.5 lakh. Hobor de diri. Juni sori ani loi de 7 lakh tiya dinedi. 9 lakh tiya nole no oide. Ayon oide sore. Ala je tara idu bile 1.5 lakh. Se 1.5 lakh an hije goitte hitte lage tomattun se 1.5 lakh tiya. More hoyonne, omo dobili dibe pandujo mo tumile olongkar lagette. Olongkar buleyo ni aun bile no gatto. E manuj obo horong ine 1.5 lakh tiya le oji. E olongkar ani ni dibe more hoyon, oi ne olo hoi gatto. Ni more hoyon be tara. Asa injo phaji kamo kore sona ini diore manuj bani ani bekko. Are hoje murubbi. Are hoje jador hange loa. Ha, ha, ya khobo. Are hoide gedi gutte, hoide gutte dola hoide ai. He bunu kana lobo, manjore pagra guri guri hebo. Mokkor olongkar lagile manuj bani anibo. I upojukto murubbi belong ami. Ah. Are. Ah, kormo. Opomane ajibe je hoide. Ei je moi hoyonne, no hoi ne non sen. Mui hoi pattung noi, tara hoyonne besi. Mui gemi yori ni no jang, mor kai kai hodon noi di. Ijon no gotte. Iye hoite iye hodon bande. Ar 7 lakh tiya bile dibe ne tui mai got gotte. Oi do, 7 lakh de. Ami age 1.5 lakh loi de, to mane un sale oka hi loi dalal na. Ko na ye se no nang don more. Ike mo to to an dile je mani. Nang no di. Ei si aro kebak koi dibe re. Jono jone. Te mole no, noro debone sorgo de na peba. Dire de kan to an de kini. 5.5 lakh taka bagot hoi don. Ije gori sa. Tahole, saini hoi don muni toragon. Ei somoy to mile hote manikko, mile bore duyara tomare upoma duo. Tara tara jale jale beye beye gondogol oye, tui je ek bak lole oi, tui ek dalal oye ayo. Te to 5.5 lakh diye de tenga, tui to noro pere do ule de dalal oye. Tui to ono 5 lakh no pai, 50 lakh no pai. 50,000 tui to dalal oye, pere do ule de pai. E to dalalan hari longotte ai dagode. Ei, mudo bidire hoi kine dore. E tenga dalali no gocchu. Tenga pebatte dalali no gocchu. Jono somajottun manosik dondo pebatte dalali no gocchu. Durlob manob jibonan moranar loge loge peredo hul norogot sari ubai, tijjok hul, hino hule jormo lobatte, jormo loine loi, sasti pebatte dalali tumi no goccho. Uju ijeb moi iyen olode. Te ikkine olode ar onyo onyo hoda noi, bek hoda no homar. Te ikke je ajji, tara tare dagonne ajji, aji aji pajjini. Te monor moddhe olode jara ei sohoj sorol, je hono dhormor moddhe naje gane, alola dulala gurinei hitto hudummoi hadebak, bondhu bandobboi hadebak, ei hiju hiju punyo guribiak, ei se munissorun ole onole manob hule jonmo lole te mono dukkon te no degai. Te mono duk no degebo, je hono ekkan abot biyot pole, te ajibo, edeyo soj pebo, odeyo soj pebo, bekkune tare boj pebak. Siyen ekkan olode dhon. Majottun doye hebana, majottun neye hebana, siyen ekkan dhon. Ei siyen olode jigun dhon, jigun nahi sorol, uju, raggan no degan. Ei sigunore olode majo solon, pedele nere goron, jemon siyot dekkonge. Gacchun. Buro oyede bego te, ubile acche da pare pare, acche hakka pare pare, puro, puro te bur mare, indo ado dokke, sobranga guri ni, wah, kare kare hobak, jekke dele da hobo. Tore, bur mare hulu pani tun gacchun hange udi. Wah, acche hakka pare de yo. Indo acche hakka no pare de, pani bur mari. Hobak. Edi adi aro bajje. Aro boro rogun nami sei, aro to gajor tolot. Indi ade mujjo duarot toi bur mari muroi. Jekke sigomu te parle ta obo. O accha, hakka pare je accha ta mujjo te no jane de. He, guri ase aro. Ei, seni olode ekkan, seni ekkan durlob. Mono duk olode sottu. Durlob pan, aji ruji, huji raji olode seni ekkan durlob. Te senotte olode tui kiniye, ei bagi otite ja oi jiyegoi, oi jiyegoi, pua, ji, ji jame, nadini, tara hi goribe, sen tara bektigoto bepar. Te tui olode ikkine bagi jibonano dol gurinei Panchasilo sikke do pele, Panchasilo sikke binei iyot jemon ghor tulloi, ghor tulili, ei ghoran olode aro sompotti noi, iyen tui loge ni no paribi ai. Ei ghor bari iyeni bekkani pele ja poribo. Ei dehogan tor jekke je mon chittobo age, poranan age, ecche je jiye sadonni, jamiye sadonni, itto hudume sadonni, adame manjuni, mono dukkun udi no jangore para, dele thele ne dele tola tuli ide mela meli gotton, mono moddhe prophullo hujiyan tore je ani dedon. Egun olode jedokkon nijekke nage eguno tui olode lobiyot thor, nijekke no jekke purebo, egun olode somo tor obakke egun ek lombor sotru. Ek lombor sotru, tara obakke tui obede tara sotru. Tui tara sotru hene ole hoda bai nigile nak dibe dibe bak, puri age noi bak. Sekke ebe tara tui ol tara sotru. Se sotru oine tui aro dehogan tor dire sotru obo. Acche do muri jiyegoi, puli jalloi hoda bai nigile de ekkan jalebo. Ei tare ada ecche nineni, darbo gurinei puri pele bakke sotru oi jabo sekke hiyegan. Ei se dinno bekkunotte ebo. Se dinno noi jode, tumi no janode, no bujode, toma ama purbo puruji ja hiju bojong ham gocchon, se tumi ami jon guri guri thei, hodar hoda. Ekkine jani suni bujinei, ekkore bul gorana, oporad gorana, bul golle songsodon age, ekkore hangel bhangi pelana, iyen songsodon noi ar. Te senotte olode mui loi hoi dongotte je mile sobore, hoi dongotte taiyen olode bul oye, oporad oye, bul oye, guru hormo no gore, songsodon hono bepar noi. Ecche hodani loi te olode, jodi siyen pare de oi, tar hono osubide nei ar, te hada jebo. Homa magile te songsodon golle hada jebo. Ar jodi mon buja guri thai, hokkan hada no jebo ta. Uju uje. Hintu jai du oporad gore te moi du homa makke te hono hoi patto noi, te no obo. Hintu jai homa magibo, jai du homa magibo goi, guro jon mor jon, te homa dibo. Huji raji. Ole, dojone olode, edere olode homa moitri gune, taru olode ihokal porokal suk obo. Je homa magibo, taro ham obo. Hada dene je, taro suk tanbe. Haron hodat guri muri jedang ole hattun homa magibi. Moi do onek manuj jan. Bhante, mo sor pore mui mugocchung. Bhante, mo bap pore mui laj peyong. Te eibar mui dukko pangor. Te tua beje dagene nebile bhante mojje, ei mojje to hom obo pura guri. Homa maibe to somoy nei. Bhante mone ekkore mui soron olo mojje, ikko mile hanello. Hanello ta bile, ta soron olo mure, mure yoi. Ton ekko homa makkoi ne nunga de homa numago. Hoide kere baine sobonere hoide muri jiyegoi hon mone ekko. E muri jiyegoi. E, tahole tor aro bobissot jibonot norogot do jebe jebe. Je uno jomo somoy motte tui. Aro nari jati enne sanye nirjaton gora hebe. Tare hoi dilung kormobo tor hata no jebo. Bhante tottun homa magong, mottun homa magile to homa pede noi. Ton ekkottun homa magana dorkar. Ei je mui dilung. Ei haner mile motte hani nebul no ebe. Apadoto Ajatasotru guru hormo gurine guri obisi norogot puribo goi. Buddhor upodes sunine suni, Trisoronaponno upasok ikko raja oinei oi. Te obisi norokkan hadeinei hadei Lumbini norogot agegoi bilinei sastrot dega jai pondite hon. Thik tuiyo jekke e raja muri jedang icche homa magi no dangore. Karon guru hormo gorile homa magile no or. Te kajei ton ekko muri jiyegoi, homa magile pede noi, Trisoronaponno ok. Are hoi dilunge, Trisoronaponno oinei oi mile gore. Ajibon tui Ponchosil pala, sor sorigun agon ne nei? Sor sorigun Bhogobano dokke gurinei dekko. Sroddha gor. Ei jen hollung to kormobo ekkale punyo ani pebe sasti bhog goranar pore. Se porendi nahi bile pidi goi milebo sunyonge. Hanek gore sobone dege, sobone dege de bile anye gurinei. O nagori ma, more hitte mugojjoi, more ekkena pani haba hoide bile jen sobone dege de. Aro mugojjeyo borat guri gojje hanekkoi. Ei je bile pani makke pani no habar. Ene ene muri jiyegoi tane. Ei jen sobone dege de, jeda bade sugot bade de. O nagori ma, more do mugojjoi, mugojjoi, ekka pani haba hoide bile. To tumiyo hoti hoti oi de aro duro. Pani no dede tane kore. Ei je sobone dege de ikkine, jeda bade, eyo dege, kottuniyo dege de. Ei je milebo. Ui mini gulottun ecche se milebo. Ei se uno norokkan no heba. Ei senotte olode tumi jen hoi dilung, te ecche je atte gorot jidukko manuj eccho, te Ponchosil sikke doi jabot sunyo hono upai nei. Ikkine so, hiyongot geleyo santi nei. Bhante dagi Budogalamu, te uno ajol kendriyo bihar hon dokke oye. Te bichchor moddhe ikkine batte juddo. Haje hono jagadi suk santi nei. Adame adame judi tumi ikkine dami goi no paro, adame adame judi porokal bijej goriye, mile morot judi gori udi no paro, Ponchosil palele suk oi, ekkena hosto jai palele, hintu suk oi. Ar pap ham gotte do hosto jai, hintu aro bobissotedi duk pai, hintu sotte loi he pai. Tobu mui jiddur pare Ponchosilor birodita no gocche guri thei parongge chesta gori, Ponchosil pale parongge chesta gori, bajimbo hoiledi, 10 bojor bajile 10 bojor, 20 bojor bajile 20 bojor, Ponchosil judi mui palebar chesta gorong, maje saide judi Ottosil palebar judi mui chesta gorongge oi, hiyongor obab nei. Je hiyonganot mon sai, je hiyonganot mon sai, se hiyonganot jeinei je Ottosil palo, sanye mon manosik judi gori udi palle, tahole tumi ekka hosto peleyo, karon ek jagattun arek jagat jade godan hosto jai, ei jaganottun ubot jade hosto jai, ubottun ubot jade hosto jai, godan hosto jai. Thik, muro lamode hosto jai, utteyo hosto jai, tolpodediyo hosto jai. Ek jagattun ek jagat jade hamakkai hosto jai. Thik, jara Ponchosilor birodita, ek hodai dussilor monobhab hoi ago, to tui susilot jade ekkan hosto no jebo na? Hariyottun ubot jotte to tui. Ka hosto jebo? Idu teng tulebo, bodam hosto jebo. Ka hosto gele palana usit. Jemon mui tomai doi jemon. Mor hamo hije te sangadi. E benye hoite jeyong aro. Mada gurotte sidu. Hoitte hamani ekkana dege dongollo. E dege dege dege, te tomai doi te mui hosto no pang. Te more hoda hoda tumi hosto no po. Hosto peye. Te hosto peleyo, ejana usit. Te tumiyo moi du, amare hoda hitte jeyode, lab pan dekko ino hosto ole je jeye. Te muiyo tomai doi tonge lab pan dekko mine tonge. Mui je baile jo lab obo. Lab pan dinei mui tomai doi tonge mo hosto di. Lab pele hosto pele gorana usit. Iyot dussilot, dussil je asoron goro. Siyon toma doge tumi sugi ago. Sugi ago, te sottur Ponchosil palana. Ekka hosto ole siyen do lab age do. Iyogal porogal suk age do. Ei siyen lab pan dinei jekkena jona horoj ole jekkena chesta goro, hosto ole chesta goro. Mui hi lab dekkong? Ei mile do bore hombol. Mor ek lombor ta. Te tahole hoine bekkune ekkan sikke no pela. Ei je ekka lab dekko. Ek agro dekko. Ei ni bekkune mui jidukko ejon mui dega dige oba. Dukke sakku dule jara ine. Ei pajang ole bhat tulinei heba. Hodo ekkan mono huji. Ponchosil loba. Jen ekkan hoda hom. Puri hi gabone puri. Puriye nejan. Te mui hole honna honna man iri de yeni hom mui. Manje bojan uji obak. Ei yeni lab dekkong ami. Pulo dok tenga be mui se labban no pedong. Kanya mui se chinte no gorong. Te mui labban dekkong iye. Manuchun jodi gom ole siyan amar lab. Te sot dhormo lab. Te ei senotte olode, te tore ekka hoi sang, te tore, more hoye, pulecche je dada ode hoye, aro honna ole ekko hoye. Ekkale bile tui baj bebar goro, sujog doronne dodoro. Moitto moitto baj sale, baj ane yone momba bajtu. Bekkune honne bile momba ye meeting-e baj, bah, dame mulodon bajtu. Jeni jei bile tui gele, jeni jani bonu kacche to, jeni jei mora, mora lage, mora bulu. Tui bajtu dangor degotte, gora di hani onde. He? Gora di hani ne dangor onde. Ei, tara no dego. Ogra one mama ami dibe to koi songkole, dibe jani patile jai bara selo, ami ekjon no selo. Ei, ikko to koi jeye degi. Ei, ara ikko to khadile uo no jor dibe jete. Oi, age ami. Apun mate je ikko to, dibe to koi leji tara uri dege, ikko to koi butte. Thon mule katte lage dege. E tor no jor di. Mono dagi ojen de, ei je te tor olode sukko sukko, akla no gele otte. Oi ne no goda, akla akla hole ai uju uju. Karon, toma ama purbo uje iyo iyo, sok kanok gaichan han no. Atteng bangok, jono somaj no bangok. O, hobor bangok. Ei jene olode, sok kanok gaichan han no. Gaichan han no goitto, somaj han no goitto tumi. Ei jara nai, onagar ottachar haba habi maramari guri tara dejkan oi. Sur guribe, bojong guribe tara ole dejkan han oi. Bere no paron. Ei, sette sokku hanok, hono osuk de. Aro mojokkun gom agon. Mojokkun siro estai theba? No theba. Ei sokkun puji jeba, goli jeba. Te to sokku ji osubide, bacche huni hani dudo dekko. Koto dibe sokku hi holo? Kono lab nei. Ekkore bile dame hino donne bacchun. Aro ta bacchun te jai holo ta na. Gorani hani bede. Agani bede undi, ni gorani bede ini. Sala boiche de manuj. Hino ek tokka na do borabor boiche de tora. Aro tara hobor no pan. Sorot baccho da boiche tattun tinen han age. Tara do hobor no pan. Aro diyen han age baccho na tinen han aro bai no sunibo ni. Aro ini ekkan age han, ini ekkan age han. Aro diyen dokko han oye, tui je tinen han age tattun. Oi ne hoda ga. Tattun tinen han age osubide. Te sodak baccho. Aro ekkan han sunile sodak baccho. Ate tattun sari no paro. Na se baccho lo bari amol guri suni roye te hoda gan. Tui je hoye de. Lokki Rotno bappo. Te baccho hoda hole to tomare ho. Je hono hoda hole, jono somajot lagede judi ekkan sanye hoda hoide amol guri sunine monot gorana uchit, sen manjore sikke dibare. Hoi to bolo baj hoda hoide hoi diye. Bar guri diye. Ei se karone ekkene jao, te ikkine jeni hoi dilung, tumi otite ja hiju bhul goccho, hitte bhul goccho. Bhul gora hoide ago jonmo pabor phole, ago jonmo hissu punyor phole manob kule jonmo loi. Ago jonmo pabor phole sot guru lak no pai, dharmik ma bap lak no pai, dharmik murubbi lak no pai, doyalu murubbi lak no pai. Ei se pabor phole lak jete hissu punyor phole manob kule ebo gom sikke no pai. Gom sikke no panar karone te jot bibhinno sreni manuj tan, niroygami manuj, pedo manob, tijjogo manob, promatto manob. Ei kormo onujayi manuj ejon. Ei niye hono hono jonottun punyo tenneyo sotgurur obabe pap gotte bajjo on. Hono hono manjottun ei punyo tenneyo lubjai muho bondhu bandhobor hodaloi pap kamai tara jorito on, punyo guribar chitto utpotti noi. Eibabe gurinei manuj te pap gotte tara bajjo on. Te pap gotte jekke bajjo obak, bap pap guri diye. Te jekke sotguru pebak, sotguru peinei re, "Ah, mui jeni gocchong seni to hono lab nei, holona gocche lab nei, tobona gocche lab nei, nije mui gocchong hono to lab pan nei." Tahole ede jiyen holo, ei hodagan oi ne noi, mui kena hoyekko din ekka gobesona guri jang. Te jiyen holo, ei hamani golle hoti oi, ei haman golle lab oi. Tahole hotiyen hi oi? Hi gocche te siyen lab no oi, siyeni je hoti oi proman pelo. Ede hote no proman gocche age, iyen golle gom oi, otta Ponchosil palele gom oi, Ponchosil palele gom oi. Toile ekkena joga sa, toile ekkena joga sana ucit. Joga sine je, jegun nahi ditiyo sreni, prothom ditiyo sreni manuj obak, ortat promatto manob ba ohetuk, dihetuk ba trihetuk manob obak. Kriye tumman obole tara sinno oine je tara je paribekkoi, guru onno guri janile ta hole je no paribekkoi. Jemon Kriye tum uggole olode Ajatasotru. Te Buddhottun upodesh sunibo orohot olo, Kriye tumman obelode. Hintu Debodottore Buddhore lakke ora gai, Debodottore lakke ni. Debodotto uccha hoide mui Buddhore marinei mui Buddho sijjo mondolire mui netritto di. Hoabe ejo gabur age tui honole raj singhason pebe. Hoabore tui mare bela tui raja o. Ei Debodotto hodaloi ta bappore, ta ni bappore, he oboda sulinei di mare beli. Nabi duade. Tahole te Trihetu manobottun te ohetu goi jiye goi, Ajatasotru. Trihetu manobban haba jeinei je te ohetu goi ne norok jate te bajjo oye. Iye thik, je guru hormo guri no jang oile. Te dihetu manob, tara sorgot jebatte utsaho obo, durlob manob jibonan ferot pebatte utsaho obo, sotguru upodesh pele. Otite jeni gocche seni bekkani onnai, bekkani bhul, bekkani nijo poro, ihokal porokal. Hono mongol noi, te hobor oinei, te ei Ponchosil palibatte chesta guribo, dihetu manob. Trihetu manob sorasori sinno guri jebakkoi. Hintu ohetuk jara, ohetuk manob jara, lub dai nuo poripokko, lukkon te sini geleyo te gom pai. Lukkon jorito tele. Hingse anna haba habi maramari jorito tele. Mada hadi geleyo te sen gom pai. Te muo oggen porokal bicchej nei. Muo jen pore siyan. Ei el her gele jemon, goru sagole pittol guri hene jan. Nun pani diya, nun pani sidi diya, her pele jemon goruye pittol guri hene jan. Muo ja pai ta pittol guri te sen guri nibo. Te une olode sot dhormo bhuliyo tara ton no eba. Bhuliyo tara gom no eba, huji no oba, pale utsaho no ebo. Jari, mon biret biret ga ole, muo di tara diyele rokto pore, te hono din korbo jon no pai. Gom jinis sot no pai. Sot no pai de iya mon poja de ta. Mon jekke poja, hono din gom jinis ta sot pedo noi. Ei thik ohetuk manobo ta iyan tara sot dhormo tara gom no eba. Bujile hoda, ejan thik bibhinno sreni manuj ta. Ta tumi ole prothom sreni, nikristo manuj. Hoda ohetuk manob bade. Trihetuk do dega no ja tomare. Dihetuk manuj oi paile tomar solibo. Karon pale bab jen hoi dilo. Te otite ja oi jiye goi, ohetukor karoneo, dihetukor karoneo, trihetukor karoneo, bhul bujabujir karone ja hintu oporad goccho. Hintu oporad ja goccho, bekkani suk obatte, santi pebatte, iyo jibonan dole dale hebatte manje ham goron. Seni olode bhul. Tahole ikke sen jekke bujile onnai, te bortomane otite je onek punyo goror, punyo ham gorede bekkani suk obatte, santi obatte, bebsa gore, dukkan gore, saguri gore, tale suk obatte. Thik Buddho bhikkhu idu jaide, dan, sil, bhabona, punyo kormo sigede, bana suk obatte, santi pebatte. Je jekke gore, haje otite ja hissu bhul oye, sei otite ja hissu punyo goror, ei punyo loi otite bhul oporad ja age seni, bekkani tomar bhul bujabuji oinei oi, senore janinei, senire bekkani tek guri paron, tek guri pare para, upojukto tomattun gyan oinei oi, seni toledi porok, oi oporad gocche de eni, bap bajjo, bajjo oinei je, otitor punyor phol, bortomane baja dinedi, jedokkon jeda thago, nagoni jekke no puroi, sedok din Triratton, nor gobir sroddha, porokalor proti bicchechan utpotti oinei, dirhi dinei niti oinei, Buddho dhormo mote dole dale pale pare para, palebar chesta guri pare para, tomattun mon manosik gori udok. Gori udinei, ihokale jenor karone nana prokar dukko dosa osanti pajar, elang melang songsarot niyo je hada hatti agi, se hada hatti jagattun jenor obabe age, siyen jadi madi puron ok, puron oi niyo. Ihokale tomar sit suge mon suge alola dulola, na rokto sitti so, ma bore dele janye huji oi. Na rokto sitti so ma babe dele tare dele jemon huji oi. Sanye gurinei monor moddhe poran bolare poran bola dene de monor huji. Ra Buddho sonnasi dele, tomar siloban girhi dele, siloban bhikkhu songho dele, upohari bhikkhu songho dele, ei Triratno nam sunile, nam ginile, monot udile, sanye guri monan tomar huji ok. Huji oinei oi. Ihokale ja hissu ei manobor sompot lage, se sompottiyeni jadi madi poripokko oinei ihokale suge santiye alola dulola mon manosik gom guri theinei, moribar age sot gyanan ferot peinei tumi, moranar pore onirban kal porjonto tomar suk ok, santi ok, joy ok, mongol ok, ei ashirbadtan dinei je hodagan thum guri dilung ebol. Sadhu, sadhu, sadhu.